Nisimin amah tawh kalsuan khawm den ta ing. Nisimin amah tawh kalsuan khawm den ta ing. Wow, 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 lau nawn peuhmah lo. Tua nong hawmkhiat ding khui pen a thulu bang na hia? Lunggulh cih na na pia ing e. Lunggulh huai ei, tua le lunggulh cih thulu nong telkhiat nadingin a hang themkhat nong gen thei dia? Gen thei mah ne. Hih khui lunggulh cih pen bel mi pawlkhat ten bel a la thulu khong tawh maw, tel in a hi tua tua ci a pia in, kei a bel tua hi tuan kei. A kammal nget ka pum deih a ka piak hi mai. Ina bang hang lunggulh ci ka hiam cih leh kei a ding lunggulh ngeungau hi mai. Lunggulh ngeungau cih ciang, haksa pipi le dop pha om lo maw. Lunggulh mahmah lasa khat le la uk khat ka hina tawh kizui a. Bang pen lunggulh na hia? Khui khat limlim. Kei khan khat a pen pen lo, kei single album pen bawl nuam ing ci pen ka lunggulh lai ve. In tua ka lunggulh pen hih zo taktak le tun hawmkhia thei taktak ding hi ta kai ca hi pen a khui pen lunggulh mah ci ning ei a ci a lunggulh a na pia hi ngei. Lunggulh huai, lunggulh huai mahmah ei. Tua le na lunggulhna tak tung suak na ve maw? Hong hi ta ding ei ve. Hong lungdam piu ngei ko zong tua le. Tua le hih lunggulh la ah nang kia len mah in sa maw, ahih kei leh hong sakpih lawm le gual khawng om a? Om mah ei, ken bel. Senior maw ka zahtak mahmah Stephen Mang. Tua tawh ya vocal Stephen vocal band te i maw, U Tua Tua. Tua tawh ya ka lawm in mahmah maw, TL Zam Lo. Tua tengin hong huh uh ei. Hih la hong tum ding pen kua teng hia, kua band teng na zang a? A band pen The Bridge Band cin maw, tua pen sangkahpih lawm le gual teng mah hi. Ina amau hong na huhna ciang mah tua hi ciang a na tung hi ing ina amau hong panpihna maw. In amau pen drum Pau Muan, keyboard Diram cin tua bel sanggam ka thiante maw. Ina tua khit ciang bass pen A Tuang. Tua khit ciang guitar maw, lead pen Ci Pau cina, tua teng pen The Bridge Band hi na, ken guest maw, special guest musician te zong na sam ing ina. Khat pen Bosco Kim cina, aman pen pianist maw, piano ngiat aman ang tua ken a leng la danin ka na sam a. Tua khit ciang khat pen ka siapa maw, GMI a ka siapa, Sia Kim Pu ka cih maw, tua ina guitar maw, tua hong tumsak ina, tua teng ina hong huh uh hi. Hong lunggulh ning, Topa Jesu, nang kong nai zawhna hong len kip in. Aw, na pianna bang khua aw, khantohna ding nang bang na gel. Hei, na pianpih mite aw, noptawmna ding nang bang na gel maw. Sun le zanin nang bang na gel. Pasian kiang nung na. Ken bel tua a late bel na na phuak lian keng ina maw, ahi hang a phuak thei, la phuak siam tampi takte kiang pan ina huhna na na ngen ing e. In a masa pen ina Stephen Mang maw, Sia Stephen Mang kiang pan huhna na ngen ing, tua khit ciang ina lawm Thang Ta maw, ka lawm in mama Thang Ta, amah bel 2008 Idol. Aman a ong na phuaksak honpi khat mah hi. Tua khit ciang Peter Sumpi maw, lawm Peter Sumpi amah zong Kawlgam pan mah hi na, aman zong ong na phuaksak. Tua khit ciang Sia CK Khai maw, in aman zong la hoih mahmah ong pia. Ina tua khit ciang sanggampa Pan Tuang, tua khit ciang Sia Zogam Lal Pu i maw, a tapa Mang San. Ina amau la hoih mahmah teng ong na atsak uh hi na, tuate tungah zong lungdam mahmah ing. Amah belin a muang mite, aman donkhial ngei lo ci, haksat ze-et buaina pan, a mite honkhia den ci, tho in pai in va bel dih ni. Nang lo tawh dang nei keng ngei, keimah ka muanna, ka lametna nang bek na hi. Nang kiang lo lungnop om thei kei, nang tawh lo mah ciang suak zo kei ni. Ha ha. Thumpina hih lam mangngilh ngei ken. Namdang pau nam tampi na thei zong, Zomite pau mah thupit bawlin, Zomi mah cin angtangin it bawlin pahtawi ni. Hamsatna hih leh bel a tawm a tam om ci ni. In a sum a pai bel gen kei ni. Tua bel a haksa pen a i koih hi na, hang tua pen pampai phot zaw den ni na. A tua bawl kipan khin leh music teng ka tum khit lian leh piahtana dam ka tonsa lungdam lo cih ciat in bawl laitak a khawl in a tonsa kia didi ka ciat a bel kia ding vai lian peuhmah maw. Oh, challenge mahmah dei ve maw. Ai, in sa kik ngam ding maw, sa kik ngam lo ding zong vai tampi tak hong om. Ahi hang thu ngen ngen le lunggulh mahmah ci mai ni hi. Ka lunggulhna, ka lungsim mi, ka lunggulh velvelna tawh khat vei hanciam in a ka ki-at khit zawh kha khat khit ciang a hong sa kik in a. Ai, a hanciam mahmah ka kituat hi e. Tua ai, haksa bel haksa mah e kei a ding. Tua le nang haksatna kawmkal pan a hih khui nong thoh zawh pen nakpi takin thupi hong sa ing ei. Cameraman pen kua khawng na zang a? Cameraman pen amau yaikui tat a phuai mian maw, tat tat om in a tua pen. A makai pen bel sanggam ka Chinte maw, detail di a ci hi na. Amah i makaihna tawh maw, amau yaikui ngiat amau na sep hi maw. Tua a phuai site na na sam in a na na zai hi. Tua le mawkmawk lo peuhmah ding a ve maw, standard nei mahmah ding in lamen hang ei. Tua le hih video pen a quality a koi cia kha khatte ciangin a, na de, i khui thohte pen hoih thei mahmah in hih teng khawng tunte lei ziahziah kei a, hong ni vei. Khat vei hon ma koi khawng thit thei cih danin. Nang quality pen koi ciang dong dingin nong vaihawm a? Ken bel hih quality lam ah usa pei a ka na hanciam hi na. Ka lawm ka gual teng zong tua mah usa pei kipat pan kipan zong quality mah, he, ka ultungsak penpen uh. Ka genpi lian pen uh ci ni maw, hih pen quality pen ne la, bang ci dia. Ahi maimai in bawl lo ding hi hang. I lunggulh mahmah khat ahi mah bangin a, mi lungkim zah hisak ding hi hang ci maw. Hi na, a video a yi a tui ci ding ia Kawlkawl pau in maw. Amah i tua cilin tiah tam uh a kipan maw, tua khempeuh pen a yi tui mi taka bawl. Tua khit leh hih a khuikuna hih a master khempeuh a kipan pen international level i set tawh a kikung ia. Tua hi na, tua ciang sticker cut ci dante hi lo maw. Sticker i cut ciang pen ni ung sa leh pen puah thei e. Thit thei maw, tua piahtana om gige. A tua pen i deih lohna maw, tua thit pahpah lo ding lunggulhna tawh a ta de zeih. Mah stem ngiat tawh maw, tua a CD tungah tua dana na na hi ung ina. Thit lo ding cih dian pen bel guai kum bangzah bel gen thei keng maw, ahi hang pen a hi thei zah in bel a hoih dek a hoih zaw pen ding a maw. Tua ciang kan na hanciam uh hi. Lunglut huai le ngaklah mahmah ngei hong thon ding pen. Tua le hih khui pen cik cianga hong hawm sawm? Oh, tua a thupi pen hi mai. En tua bel kei ngaihsutna hi le bel July maw, hih i Zomi khawmpi pau lama. Tua hun tawh kituak a maw, hih Australia hi zong, hih i US gam buppi maw. I mi omna khempeuh ah ken tua tengah bel hawm ding ka na, a na gel le tun a kina thawithawi ta hi ngei. Ka ngaihsai. Tua le ngaklah mahmah hang ei. Ci leng hih a lei dingte hi zongin hih hong en kha sanggam unaute tungah nang bang gen nop le thum nop na nei a? Ka gen nop a bel tuni ciangciang maw, la a tawm a tam i sak khempeuh pen tha nong piak man un lungdam masa ing. Ina, tua khit ciang ina hih khui pen kei a ding ka khat veina le ka hanciam mahmah ci ni maw. Ina, tua hih man ina a en ding le hong lei ding mi khempeuhte tungah ka lungdam khol. Tua bek tham lo ina, a lei ding ten pen original mah lei ding in hong lamen ngei guai. Tua hih man ina, hih hong en channel en khempeuhte hi zong ina maw, hih video hong en, hih khui a lei ding tua khempeuh ina pen a original, a mui in ko kiang pan a hong kihawmkhia khui ngiat mah maw, hong na leisak un cih tua tha nong piakna ding hong thum nuam ing ei. Sanggam unau tuamtuam mi minthangte, tua bek tham lo a quality ngiat zong a hoih ngiat le, aman zong a lunggulh ngiat, a khankhat zong a lunggulh ngiat ahi mah bangin a hoih ngiat hih lunggulh khui pen mipite in zong tha pia ina, i vekpi in original khui leisak ni ci ina hong thum nuam ung ei, lungdam. Tun hong sam la. Jesu hong pai ding uh, hong nai gige ta, kingaihsun in na nuntakna, thangvang lo kha ding. Na khut tawh hong len den in, nang kiang kong tun dongin. siatna hong sung aw, guan bei zat tam tawi. Siangtho tong ciang, mite mai tong ciang.